Masih merekam Om? Yang GoPro enggak? Emang rancak di videonya. Video rancak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Halo sahabat YouTube, berjumpa lagi di channel Unyil 99 Motovlog. Gimana keadaannya sahabat YouTube? Semoga pagi ini baik-baik saja. Iya. Semoga kita semua diberi kesehatan, diberi murah rezeki, diberi panjang umur. Yang belum dapat jodoh, saya doakan cepat dapat jodoh. Yang belum punya anak, saya doakan supaya cepat punya anak. Dan bagi yang belum punya pasangan, saya doakan semoga dapat pasangan. Dan saya mengingatkan, dan jangan lupa perbanyak bersedekah, karena sedekah menolak bala. Kita balik di pagi ini yang cerah. Ane mau ngevlog bareng IDW Motovlog seperti biasa kawan Ane. Kali ini Ane sama Om Heri IDW Motovlog mau ke Puncak Alai di daerah Baso, Sungai Saria. Puncak Alai ini bisa disebut dengan negeri di atas awan. Jadi dia ini di puncak, tapi kalau jam-jam pagi gini nih masih ada awan-awannya, tapi dia di bawah awan tuh apa namanya nih, pemukiman penduduk tapi tinggi di daerah daratan tinggi. Nah, kalau dari Bukit Tinggi kita lewat dari pom bensin Baso, ketemu simpang 3 belok kanan yang arah ke Batu Sangkar. Kalau dari Kota Payakumbuh kita belok kiri. Nah, Om Heri dia belok kiri. Untuk jalan di daerah Batu Sangkar ini agak sedikit kurang bagus. Treknya menurun mendaki berkelok, tapi jalannya apa ya, ada sedikit lubang lah. Jadi kita harus hati-hati. Oh iya Bang Bro,
Untuk Bang Sarif Amal kemarin komen, aneh ajak kapan kita reading bareng. Aneh ini dapat rekomendasi tempat lantaran lihat video Sarif Amal. Nah kebetulan aneh ajak reading, katanya mau. Nah untuk Bang Bro Sarif Amal, kapan-kapan kita reading rame-rame yuk, sama IDW Motovlog sama Bang Bro Cung Pro Motovlog. Nah kita balik lagi. Nah kayak gini jalannya, dia jalannya kecil, banyak lubang, terus jalannya berkelok, Bang Bro. Soalnya Batu Sangkar ini kotanya kecil. Ini juga tembus ke Istana Raja Basa, Istana Pagaruyung lah bisa disebut, bilang gitulah. Kira-kira setengah jam lah dari sini. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Nah ini kita belok kiri. Nah di sini jalan di sini hanya cukup untuk satu mobil deh kayaknya. Kalau untuk dua mobil agak susah. Bang. Nah jalan ke bawah nih agak menurun. Ntar kita mendaki menurun gitu terus. Oh jadi kita naik ke atas.
jarak saya emang nggak jauh, cuman di sini nih kalau untuk papasan namanya ya, berpapasan sama mobil sama mobil agak susah. Tapi kalau jalan sih mulus, dia mendaki menurun, mendaki menurun, belok. Oh ya, bagi bang bro yang punya rekomendasi tempat-tempat bagus, silakan komen di kolom komen. Tuh, kalau punya rumah di sini enak kayaknya. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Nah, kita ke puncak tuh kita. Apa? Agak capek itu awalnya sampai jam 7 gitu orang. Oh muka deh. Oh muka lah. Hah? Nggak ikut dong. Itu dia. Nggak sikol om. Tuh, kalau menurut aneh sih sini. Iya, di atas itu kita ntar naik ke atas. Kedalaman sini om untuk ambil thumbnail om. Hah? Apa? Saya tak payah mutar kedua kau. Nah, awak kan awak berdua. Awak ada dong cek-cek untuk buat thumbnail om. Tuh. Masukan si giginya. Enak om. Kurang tuh ambil gambar om. Di atas tuh om. Ya. Enggak lah, tiap hari keluar warna. Oh, enggak tiap hari. Oh, berarti awak enggak talek dong. Kalau talek enggak ya? Enggak, awak kan kini enggak talek kan tidak? Enggak kan? Oh, berarti ada sakit awak lo nana. Enggak om rekod dah. Oh, berarti sekarang kita belum beruntung ya sama Om Heri.
Biasanya kata Om Heri awannya sampai ke sini, ke depan ini. Ini awannya udah habis, mungkin belum sampai sini. Biasanya sampai kemari awannya Om ya. Kalau sampai kemari tetap di rancak benang. Keren sih. Itu ke bawah ya Om ya. Mas ya.